Chelsea long claim dam bom uno tami nili ningkan proxy aja nili kadum kawe claim pon pemelo tami halada ajaha isi ini kace tonte tepik party hijanang bong amasi nili phan kadu kawe kedam tang hut akoi nang pilo ajaha allegation nang leto media long kan nili cethan bo lapen phi nili methang madame jai sar long ta cethan nam lo satame without sokos notice tanang pipe la suspension pan expel lo jai sar amat ke sokos notice an ke pisenang pu satame halada BJP la pen RSS agent tu hal tu mangke sokos notice an pilong le pu laan amasini ni pan na expel de lo na expel de pen pipa ni tum suni ridam ulang lo ta pilang nili abatai ta media thaino ninge lo tame growing tung de lo amasini tum kaduk kabe chingki chingwai lo apen pining ela kela hello karbiang long constituency do ana tum dame je isi nangli phan la poson nang ka expel ke ning duk lo la penitum ning oilo chip dia un eset ka party ke lason ke kupia khe ka metem poma posi hala ong mara tum nang pulo amasini tum kaduk be chingwai serpensi che don mensi pinike HSDF la bangso mahang ni tum ke thek pon lo peni tum ke mangel hello number 1 la ke karbiang long angkang pi akar ERG include pen article 244A labang so prabjin pen implement nang ji ni tu labang si chasse met akar I la hello number hini bagal hello 6 schedule ka pang ta 6 schedule itu phanang pidelo satame ili tuma phan karbiang long la son si long le krai chibaron selam pe me lapen longli phela raikom chip ajakong gabine pena jo pini keche ke betum bahera angtan men gewang tu nang che rai bom lo lapen lasun nang che rai bom pena jo no la tum nang che dan bom lo itu mapha hala tum nang che song bom lo phere re delo nang lasi non jasame la 6 dulu bang ke tum implement se rak nang ji nili ka tuning ri po bang non ke to bom a government to man tane ba unili tumle la banso HSDF asong mele council cari long sabe nili tum 6 dulu bang ke implement serak nahi bang ke ni tum ke ni ngalo che thap thap lo number ke tho non karbiang lo riso jang tu boreng awar sai ka we pen jo angtan ke chong da matung dukti la hala tu phan ko som bensi boreng our sai ka vedet ato phan ko son pesil ato phan ke pejok thekpo halaya ki sung ben kusung sidong ke pejok thekpo lahaya puthak sinil tum jasemet HSDF pen ke nitum a isu la hello halatum han pejok neng la halatum han mesen awar boreng awar sai pinengi angtan ke chong dadang ato phan a hada angtan pe do dera itu methang karbia ang long che wan thu pen ato phan reng dok reng ni pen achor somar pen pedulong nengi li border issue non itum chetheklong lo pu Meghalaya Nagaland Hojai lapende Long district Golaghat district sariu ale pen name itum border issue bharia homoisa du isi ki third hip people non anaklen theke dalo Karbi Anglong Autonomous Council ke cari bom atum just met border ko people non anda labangso border issue non anda do bom people si charbo bom people si itum permanent issue itum ko people si permanent solution people si itum claim theke da lasin nilitum HSDF pen ke jongsi nilitum jongsi council ke cari long lo pute lahai ana nitum isi ki third hip pen ki third long pen labang so border ISU long ana menitum kami claim pon phansa ke mangpo ho chutuki ana just met agriculture na thu non agriculture department ke dotan koror tangka nang le lada hai ke bai nang chia por hut power tiller people ha ko mani ni tu ma men sik lai lada ke long vek ding tum long le la pen ilitum ke zoom cultivation se ke claim rong tum la karbi tum ke rit se ke claim tum inglong rit hala inglong rit ke pana khoros ta pipe ke nonga khoros ta pipe karlu khoros ta pipe kachorojia khoros ta pipe ko nasing ke duk de la lasi agriculture bogela hidi long le ke do chor tom hala ke lang nai gali di hala alang litum officer sa tuman name
in charge la iya matumano chini lo karbitum side lo je karbitum ke inglong are choklam da kulo halat tumalong ana kelang duneng itu ma duty du